KRAA lapen KSA atum chingrum pen kengsang aso mate inglong aso kaladet atum aphan longle pilongle pu Phuloni circle along lo palidam. Kengsang aso mate inglong aso kaladet atum aphan longle kepekdet titi ajok kengsang aso atum nangcherai thip ason mandet. Lasi kedamtang niphai 14 arni Phuloni Revenue Circle asai hem along Karbi Rong Asar Amei lapen KSA atum chingrumsi Phuloni Revenue Circle ASO mate ARO Jojo Terang aphan pinpur alo pajirdam lapen chingki chethandam. Labangso pinpur alo kepajir nangkok athe lake non malom ili Karbi akhei atum bang keche aso aphan longle kejor kebatpik ajok bang keche aso aphan pajor longledetji pura rong kachokim arong asar along pen NOC enpon nangji lapen Karbi arlosomar atum setame bang akhei aphan jongsi kedolo pulotangte methang Karbi akur mate apo apai akur abangke chotok longlelo puta Karbi Rong Asar Amei phu pherangke athengno ningjepon. Phuloni pen Pinchong Rongpi report, Birta Live. Laso aphuthak nangtum aphan nangkarjudun chorolo, nangtum media atum aphan. Lasi nelitum ladak pini kevang nangkok alamthe ke lahelo, nelitum aphan Karbi Rong Asar atum aphan gazette, Assam Gazette pen kepass ta. Jitu nelitum aphan practice noi la, customary law practice noi pu nelitum aphan order nangpitang do, laso aputhaksi nelitum ke practice po pini pen ke, lasi ARO aphan ta nelitum lasi choningri-lo lapen laso alo pidamlo, nelitum memorandum pidamlo, laso memorandum abang ke lahelo, je non alom longle phelang aputhak penang ana mane kechokche pen penang an lapuson patta kebonai thap lapuson do. Lasi laso aputhak Karbi Rong Asar atum si atum aphan NOC envek nangji, ko NA pulote ladak accept longle, mate laso patta pilongle pu laso si nelitum memorandum pilo. Lasi pini ARO nangchechak dolo, nangtum labangso keklem abang ne-olo, nangtum rong rup atum si nangtum si chini laso aputhak abang ke, lasi neli pu an ke body pu pusi nangtum nangchechaklo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar non la Phuloni circle do-an, mane kedo-an arong asar, mane Korkanthi, Dombati, Mohamaya, lapen Langpher, Phuloni, Langhin, la-an arong asar nelitum secretary president mate la abar a-committee atum an chetongpetlo, lasi nelitum pini chetongpet pensi laso alo nelitum pilonglo. Lasi mo ephrang vangjilang abang ke kadokave rong asar atum sitame labangso NOC abang ke pidun longji aphansi pini ARO ta chechaklo. ARO aputhak, laso aputhak abang ke ahoklo, alanglitum labang ke legal mate kechokche aron si alanglitum dokok, labang ke council asor sitame nomar labangso keplungji aphan mate ketharleji aphan abang ke nelitum kadu mosare. Tapi lake pana masi longlelo, lake la-anchot kali nelitum Karbi Rong Asar atum kecherai tang do, akhei kaprek aphan ke ladak abang ke NOC ta pilongle lapen ke ako so-arlo atum sitame pini bang akhei aphan dokok pulote labang ke alangli adam asar choklo pulote labangso akur ajon ke chetok longlelo, api apo akur ajon abang chetok longlelo. Jene non Kosari atum punoi ba Bengali atum punoi ba kaprek kaprek akhei punoi, pini an dolo pulote alangtum akur chetoklelo, hapa poning apon son hatsi pini labangso theklonglo ilitum Karbi akhei atum, Karbipi atum bang aphan kedo amethang akur ajon pen si longle patta nangpo asomar asomar Bengali atum aphan ba kaprek kaprek akhei atum aphan la kepadolong lapuson theklonglo, lasi laso aputhak nelitum ke kecherai tang Rong Asar Amei ningkan theklong si kecherai tang, labang ke bang kaprek kaprek aphan nelitum NOC ta pipelo pen pilonglelo, labang nelitum cherai tang. Dak Phuloni Circle Office along ARO lapen ASO aphan Karbi Rong Asar Amei pen chelong ilitum jointly, itum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame rong asar along ke jakong horang kepidun nangji pulotangte arong klin tame klengdun klengsarpo atum si halabangso arong along kepangtang nangji, kepangduk nangji ta arpu dolo, lason athaksi ilitum Karbi Anglong sitame isi a-society along pulotangte kesar kepi apor atum abang alanglitum bidi suri si nangpitheksotpo. Halaso along itum Karbi Lo Charli Asong sitame alanglitum akemang, rong asar akemang lo pulotangte Karbi akemang lo, halaso akemang lo ilitum sitame arjapdun thip pen alanglitum along chesongdunpo pusi ili Karbi Lo Charli Asong ahin pen tame alanglitum along support dunlo. Lason athaksi mo pen ilitum ladak officer ASO akehai atum tame ilitum aphan pachinilo. Karbi Anglong pen an ilitum akhei atum revenue kechipipe mate khajana kechitute pen lapen labangso patta, eksonia patta pen miyadi patta kecheselamle pen ajok penang an aphi kakesiksak dokok te. Laso aputhak tame ilitum aphan nangpudun, laso labangso aputhak tame ilitum chesik ding si keme. ilitum chebonai nangji athe non ason example kedamtang four lane alongle kevang ahut sitame ason thaklo. Penang an ilitum Karbi atum ke longle patta kave ajoine si laso problem abang nangleroklo. Tame ilitum Karbi atum ke isi a-ot do, kopine scheme nanglerok titi ke patta ta cheselam vangve, non ason PM Kisan pen chenglok, non ta la Assam Mela along tame laso problem dokoklo. Jongsi ilitum lahai patta sitame eksunya patta pen miyadi patta ta mena lahai scheme aphan chonghong lokle aphrang pen ilitum chesik-et pu tangte ilitum komane mondol SK atum aphan tangka kipi pen la 50-50 ba kopine ilitum ka agreement kechetok nangji akasiksak ta avelo. Lapen komane ilitum alongle apharman nangkethi ponji halaso ajakong tame alanglitum avelo. Tame ilitum akhei atum la longle patta kacheselamle pen ta isi lo. Lason thakthak si aningkanvang ilitum patta kedo pen atum an sitame ilitum khajana ta tu nangpo. Labangso revenue jongsi ilitum council aphan papleng dunde pulo tangte ilitum council atum tame ilitum aphan development aphan ajakong nangpijak kedetpo. Tangte GR lapen VGR alongle aputhak council atum ene ke la notification ta pilo tame ene ke alanglitum la niphai ingkoi la February chiklo kachingvai along alanglitum chechaklo. Halaso kachechak along alanglitum tame ako press meet chepithulo. Isi apor nangkok. Halabangso apor ahut ilitum tame manpeng kechepi akenangsot apot alanglitum jongsi labangso time ateng pen alanglitum jongsi klemkle pulo ilitum halabangso la 16, 17 halaso apor ahut ilitum Kheroni along incident ahut akachesong party chepupepin, dhorom chepupepin pen khei isi ilitum halabangso a-movement kangthur sangsang ko puthot la-an sose ilitum chesong thurap pen nangkokpo. Lasi nelitum sitame Karbi Lo Charli Asong atum sitame alanglitum alamchak abang ke semi langdang ason paman melo klemvekpo pusi nelitum ningthelo. Laso ajoine si non nelitum sitame alanglitum alam amanpeng pisi nelitum non sitame ingsamdunrilo. Tame non alanglitum jongsi halabangso alanglitum alamchak jongsi keklem pon thekthedet pulo tangte chu kedamtang kachesong an sose si non abang ke kachesong abang pangtang pon thu nangkokpo. Bang puthak abang neli non la alo longtok pon. Pen ASO atum officer atum nelitum aphan laso alo abang hadi non akimi kedeng pon council pen laso notification pon nanglo dun. Laso abang non mane nelitum study pame mela si pachini thekthedet pu laso abang ke. Tangte la eksunya council atum si abang keselamlo apor labang neli chinine ta laso abang isi aret bonaidetpo. Laso alo along ya, hadi laso alo along do alo. Lasi voting lasi klem nangpo. Jadi convert lo pulo tangte hadi. Labang ke, hala dak si joma nangji, tangka joma nangji lapu. Pen receive nangji. Di tha knowledge long pame mela study chat te ke jata me ningje tap ra chok chidai mate. Ase laso aputhak abang neli thangta chinine lang non mate. Ne bat ke bat chat lo he. So bat chat along kadokave organization atum chingvai thusi pakom nangji pu tame jata me labang. Neli abang non mar pu thekthedet pulo abang ke.